Puilano khapang tahukte buhuk song haping TV nai tongnai joto khapangni tahukte buhuk songno belai khino wana masingsa koktuma belai khino kha khamani koktuma belai khino mokolni mukti klaithai o koktuma belai khaino kha hiokmani o koktuma phiaba tipra sarongni thayo mohaino kwbangma jagano wngwi tongo tai norokno kwbangma norokno mohai phunugwi tongo joto channel ni bisingtino phunugwi tongo phiaba sataigleo haping TV nai tongnai joto tahuktai buhuk songno LTV Dolai Tripura ni bisingo klaijak mono RD block ni bisingo klaijak koromsora amchaini malkhung mothornai takhok Samil Kumar Tripura tabuk malkhung mothoroi malia sak hamya ungjak bo thongaro klaijak 9 mas ongoi tongkha phiaba nukhung sugya kuno kom khlaiye bo malkhung psalogoi tongjakmani phiaba tabuk malkhung mothoroi malia bini sak hamya ongmabai phiaba takhok Samil Kumar Tripurani buma tabuk lukurongni thani chubasu yak pholoka eba chubasu sanka bwsalano takhok Samil Kumar Tripurano sak hamna bagui joto luku khagna rong thani joto kha kaham borok joto maya ganang lukurong thani buma yak pholoka kisasuk chubasu mankha hingke lukurong thani ani bwsajlano ang sak hamninani bagui sak hamnogo tlangai mano hnai phiaba takhok Samil Kumar Debroma takhok Samil Kumar Tripura phiaba sak hamyangmani 9 mas umani yagulo nukhung chukliya nukhung choliliya nukhungo rang puisa kerikha ni bagui tini takhok Samil Kumar Tripura bo tini nogo klai ma tongjakha chaimeya nangmaya eba nogo sanani krei eba kanani rikrei eba nok nukhung hamya ongoi phiaba luku khagonang rok no abono sanamo songo haping TV channel ni bisingtei norok subana mosong tongkha hangke takhok Samil Kumar Tripura no norok subo imano norok no bank account ni nai takhok Samil Kumar ni detail ni nai norok no o haping TV channel ni TV screen ni bisingtei norok bini bank account subai mano hambai Sator tilangmani birasi tilangmani agar tola tilang ni jibi sing tilang maya rangker ini bukan manbo rangker bojo gunai niya ikan nok lukurong no tako kasar mengkasar nana macam sing lukurong no kai suba suro na